Dyma enghreifftiau o gelloedd arbenigol sydd yn bodoli yn ein cyrff. Maen nhw gyda nodweddion sydd hefyd i weld mewn cell gyffredinol, ond yn ychwanegol mae yna addasiadau arbenigol i gael. Mae rhaid chofio'r brawddegau canlynol wrth ddisgrifio celloedd arbenigol. Mae celloedd arbenigol wedi ei addasu mwyn gallu gwneud swyddogaethau penodol o fewn organebau amlgelliog. Mae celloedd arbenigol yn fwy effeithiol at wneud swyddogaethau penodol i gymaru â chelloedd anarbenigol. Cymerwch gell sperm. Mae gyda chynffon cryf i alliogi'r sperm i nofio'r pellter pell i'r wy yn y tiwb fallopian, lle mae ffrwythloniad fel arfer yn digwydd. Yn yr arholiad, mae'n bosib bydd cwestiwn lle bydd angen i chi awgrymu sut mae'r gell arbenigol wedi ei haddasu mwyn cwblhau ei swyddogaeth. Erbyn diwedd blwyddyn 10, dylech wedi dysgu am ddigon o gelloedd arbenigol i allu adnabod rhai o'r addasiadau. Bydd angen i chi hefyd ddeall lefelau trefniadaeth organebau o rhan sut mae celloedd yn trefnu eu hunain i ddod yn organebau amlgelliog. Mae'n holl bwysig bod chi'n ddysgu'r drefn o gwahanol lefelau a sut maen nhw'n adeiladu mewn i organeb. Cymerwch gell gyhyrol gardiaidd arbenigol. Pan rydych gyda chasgliad o rhain, maen nhw'n ffurfio meinwe. Mae'n meinweoedd yn grwpiau o gelloedd arbenigol tebyg, wedyn gyda meinweoedd arall, maen nhw'n ffurfio organ, fel calon. Mae organ yn cynnwys sawl meinwe i berfformio swyddogaeth benodol. Mae'r galon yn cynnwys llawer o feinweoedd gyswllt a cyhyrol yn cydweithio fel bod y galon yn gallu pwmpio. Mae organau wedyn yn cael eu threfnu i mewn i systemau organau. Felly, yn ein hesiampl, mae'r galon yn rhan o'r system gylchrediad gwaed. Mae'r hi o systemau organau gwahanol yn cydweithio i ffurfio organeb. Celloedd arbenigol, meinweoedd, organau, systemau organau i organeb. Rhaid i chi gofio'r drefn hon ar gyfer eich arholiad. Y fwyaf ymwybodol ydych chi o fioleg y corff dynol, yr hawsaf yw'r adran hon o'r cwrs. Yn y wers nesaf, byddwn yn dysgu am drylediad.